dünnä kurulması. Herbir insan sorêr kendi-kendisinä: neredän peydalandı bu dünnä? Yıldızlar hem bulutlar, çiçeklär hem aaçlar, kuşlar hem hayvannar, hem biz kendimiz, insannar. Çünkü bişey peydalanmêêr kendiliindän. Bizim dolayımızdakı dünnä, ani dolu uygunnuklan hem gözelliklän, belli eder kendi büük, kuvetli hem arif Kurucusunu. Bibliyada yazılı, nasıl Allah kendi sözünnän kurdu dünneyi. Baştan kurdu Allah gökü hem eri. Ama er düzensizdi hem boştu, hem karannıktı dipsiz suların üstündä, hem Allahın Duhu uçuşardı su üstündä. Da dedi Allah: Ko olsun aydınnık. Da peydalandı aydınnık. Da gördü Allah, ani aydınnık islää. Da ayırdı Allah aydınnıı karannıktan. Da verdi ad Allah aydınnaa gündüz, karannaa da gecä. Hem vardı avşam, hem vardı sabaa, birinci gün. Da dedi Allah: Ko olsun su ortasında bir bölümnük, da o bölsün suyu iki paya. Da kurdu Allah bölümnüü, hem ayırdı bölümnüün altındakı suyu bölümnüün üstündeki sudan. Da oldu ölä. Da verdi ad Allah bölümnää gök. Hem vardı avşam, hem vardı sabaa, ikinci gün. Da dedi Allah: Ko gök altında su toplansın bir erä da peydalansın kuru er. Da oldu ölä. Da verdi Allah ad kuru erä toprak, toplandıı sulara da deniz. Da gördü Allah, ani bu islää. Da dedi Allah: Ko er üzündä büüsün eşillik, toomnarını verän türlü otlar hem meyvalarınnan toomnarını verän türlü aaçlar. Da oldu ölä. Büüdü er üzündä türlü eşillik, toomnarını verän otlar hem meyvalarınnan toomnarını verän aaçlar. Da gördü Allah, ani bu islää. Hem vardı avşam, hem vardı sabaa, üçüncü gün. Da dedi Allah: Ko olsunnar şafklar gök üzündä, ani ki ayırmaa gündüzü gecedän hem vakıdı, günneri hem yılları nışannamaa deyni. Hem ko olsunnar onnar gök üzündä eri aydınnatmaa deyni şafklar. Da oldu ölä. Kurdu Allah iki büük şafk. Taa büük şafkı gündüzü kullanmaa deyni, hem küçüünü geceyi kullanmaa deyni. Yıldızları da kurdu. Da erleştirdi Allah onnarı gök üzündä, ani ki onnar aydınnatsınnar eri hem kullansınnar gündüzü hem geceyi, hem dä ayırsınnar aydınnıı karannıktan. Da gördü Allah, ani bu islää. Hem vardı avşam, hem vardı sabaa, dördüncü gün. Da dedi Allah: Ko peydalansınnar cannılar suda, hem ko kuşlar uçsunnar göktä er üstündä. Da yarattı Allah balıkları, hem suda türlü fıyıldannarı, hem türlü kuşları. Da gördü Allah, ani bu islää. Da iisözledi onnarı hepsini Allah, deyip: Yavrulayın da zeedelenin hem doldurun suları denizlerdä, hem ko kuşlar zeedelensinnär er üzündä. Hem vardı avşam, hem vardı sabaa, beşinci gün. Da dedi Allah: Ko olsun erdä hertürlü ayvan, hem sıyır, hem ufak ayvan, hem canavar. Da oldu ölä. Yarattı Allah türlü yaban hayvan hem sıyır, hem türlü ufak hayvannarı. Da gördü Allah, ani bu islää. Büük kuvetli Kurucunun sözünnän yapılan er raattı hem şaşılacak gözäldi. Ama kurulmak taa bitmemişti. Allah düşündü yaratmaa insannarı, ani ki onnar yaşasınnar bu käämil dünnedä hem ilişkidä bulunsunnar kendi Yaradıcısınnan. Da dedi Allah: Yaradalım insanı tıpkı kendimiz gibi. Da ko olsun çorbacı deniz balıklarına, hem gök kuşlarına, hem hayvannara, bütün erä, hem bütün er üzündeki cannılara. Da yarattı Allah insanı tıpkı kendisi gibi, adamı hem karıyı yarattı O. Hem ii sözledi onnara Allah, deyip onnara: Duudurun da zeedelenin, hem doldurun topraa, hem çorbacı olun ona, hem çorbacı olun deniz balıklarına, hem gök kuşlarına, hem bütün erdeki cannılara. Da dedi Allah: Vererim sizä imäk için hepsini erdeki otları, hem hepsi aaçların meyvalarını, hepsi yaban hayvannara da hem gök kuşlarına, hem türlü erdeki cannılara, hepsinä, kimdä var ömür soluu, Bän vererim imäk için bütün eşillii. Da oldu ölä. Da gördü Allah hepsini, ne O kurdu, hem ani hepsi bunnar pek islää. Hem vardı avşam, hem vardı sabaa, altıncı gün. Bölä kuruldular göklän er hem hepsi, ne onnarda var. Da bitirdi Allah edinci günä karşı hepsi kendi işlerini, da edinci günü dinnenärdi kendi işlerindän sora. Allah yarattı insannarı gözäl hem kısmetli. Onnarın üreklerindä vardı sevgi kendi Yaradıcısına hem kendi-kendilerinä. İlk kişinin adıydı Adam, karının da Eva. Allah verdi onnara kurulmuş topraa, ani ki baksınnar onu. İi sözleyip Adamı hem Evayı, Saabi Allah dikti Edemdä bir ray başçası da erleştirdi onnarı orada. Allah sımarladı onnara korusunnar hem işlesinnär o başçayı.